Буџене пенена. Ако накланинеа, џабеи те постине. Акава одговор дена бутенге. Хем буте манушен, дуриарен ален таро пости. Вакириндој, џабеи туке те постине, ако ту намази накланинеа. Дали акаваи тано коректно или на некоректно? О одговор тано на некоректно, на нетачно. Хем ако накланинеа о намази, панда туке тано фарзи о пости, о зекати, о хаџилуко, ако и ситут економија теџа. Акаваи тано иџма ко соштар месебија, хем ко ханафи, хем ко малики, хем ко шафии, хем ко ханбали. И сијек мишлејне таро олема, со морате студирине о фик, па те халовеле. Нашти акава кувја ко Google, те читине. Него акава морате студиринипе. Ко објаснинавту менга акава мишлејне, те шајте на мишина обукја. И сијек мишлејне со пенела. Ако не гиринеа о намази, шонен шукар, ако не гиринеа о намази, со значено до ако пенеа, ме наверуинава кај о намази тано фарзи. О намази на не фарзи. О намази на не наредимо таро Аллах. О намази не мора те кланине. Ме наверуинава ко намази. Ако од ова череа, онда не гиринган јек буд баро фарзи со Аллах субханаху ва таала нарединја е муслиманеге. Кавајтано иџма ко са олема, ако акава кереа, џаби и те постине, џаби и те де зекати, џаби и те џако хаџилуко, џаби и те де садака, ако не гиринеа о намази. Ама опучи бакати и тано јавер. Ме веруинава кај о намази тано фарзи. Мена не гиринава о намази, ама због мо слабо имани, ме накланинава. Шајли те постинав? Шај те постине. Саџи веруинеа кај грешинеа со муклано намази, хем кај о намази тано фарзи. Ако агјар веруинеа, шај те постине. Значи маџан те вакерене манушенге, нашти те постине ако накланинеа о намази. Акалеа само ка дуриарен е манушен панда повишем, таро Аллах субханаху ва таала. Аџајна о поститано јек буд шукар, тербие башо нефси, со дисциплинирала о нефси. Тукет ка пустине, јек мануш кет пустина ка џалки џамија, ка џалки таравија, ка џалку ифтарија, хем ка дикат сарија вера кланини, лескоро калби ка ковлол, лескоро калби шај ка добинел мангипа, башо намази хем ка пушминел, те кланинел. Ама туте ва кирган леске, џабе мо палако на кланинеа со пустинеа, ту со кирган одолеа, ту дуриарган не панда повишем, таро Аллах субханаху ва таала. Само со надела зекати назначена со наштите пустинел. Само со на пустинела назначена со наштите кланинело намази. Со ско намази тано ек посебно фарзи, о Рамазан тано ек посебно фарзи, о зекати тано ек посебно фарзи. Селаму алейкум ва рахметуллахи ва баракату.